Ӕртӕ азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы маршрутон такситӕн сфидар кодтой изӕрыгон тариф. Ныр изӕры аст сахаты фӕстӕ фӕндаггаг у 20 сомы. Ахӕм хуызы шофырты разӕнгард кодтой фӕстӕдӕрмӕ кусынмӕ. Ӕмӕ изӕры аст, фараст кӕнӕ дӕс сахатыл нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕ къонатыл ӕмбӕлой. Рӕстӕг рацыд, фӕндаггаджы аргъ нӕ фӕкъаддӕр, фӕлӕ раздӕрау адӕм лӕууӕн бынӕтты ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ баззайынц. Республикӕйы транспорт ӕмӕ промышленносты министрады специалисттӕ сарӕзтой радон рейд. Маршрутон такси фӕзындзӕн ӕви нӕ, ахӕм хъуыдытимӕ Байты Дианӕ алы изӕр дӕр куысты фӕстӕ фӕцӕуы лӕууӕн бынатмӕ. Йӕ цӕстытӕ маршруткӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ ныуурс вӕййынц. Ӕрыгон чызг кусы Доваторы проспекты хъазӕнты дуканийы. Цӕргӕ та кӕны Абайты Васойы номыл уынджы. Пайда кӕны ӕхсӕнадон транспортӕй ӕмӕ йӕ алы бон дӕр бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уыимӕ иу ӕмӕ дыууӕ минуты нӕ, фӕлӕ дзӕвгар фылдӕр. Заканчиваю я в 7 часов вечера. Куыст фӕвӕййын изӕры авд сахатыл. Зӕгъӕм, куысты фӕстӕ иу гыццыл атезгъо кӕн аст сахатмӕ, уӕддӕр транспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы дыууын ӕртын минуты. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ изӕрыгон ӕрмӕстдӕр такситӕ фӕкусынц. Хӕдзармӕ ацӕуынӕн чызг пайда кӕны иуӕндӕсӕм, ӕстдӕсӕм, ӕртынӕм ӕмӕ ӕртындыккӕгӕм маршрутон такситӕй. Ныххӕццӕ стӕм ӕстдӕсӕм маршруты лӕууӕн бынатмӕ. Фӕнды нӕ базонын, уыдон та цы хъуыды кӕнынц ацы хъуыддаджы фӕдыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонмӕ гӕсгӕ шофыртӕ сӕ хӕстӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Уымӕн ӕвдисӕн куысты рӕстӕг цы сахаттӕй пайда кӕнынц, уыдон. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдоны фӕрцы бӕрӕг кӕнынц иу кӕронӕй иннӕмӕ цас рӕстӕгмӕ ныххӕццӕ вӕййынц, уый. Архайынц, цӕмӕй ӕрӕджы ма кӕной. Ӕмӕ нырмӕ сӕ къухы ӕфтыд, куыстой ӕнӕаиппытӕй. Не, не, я не могу. Чего ты не можешь? Нет, нет, смотрите. Это вообще не работает. Нет, смотри, смотри, что за Нет, смотрите, пассажиры жалуются, что они долго вас ждут, по 20-30 минут. Просто скажите что-нибудь в ответ. Вот и все. Что ты? Что я скажу? Я плохо разговариваю. Что ты разговариваешь плохо? Как будто нет лекцию А ты почему не можешь сказать? Абалц кодтам ӕстдӕсӕм маршрутыл. Хъастгӕнджытӕ кӕм уыд, уым шофырты куыстӕй кӕй зӕрдӕ райы, ахӕмтӕ дӕр ис. Я выхожу с работы каждый вечер после 8 часов. И всегда сажусь нормально в маршрутку. А где вы работаете и на каком? Я работаю в ЦУМе. Ага. Вот после 8 я выхожу и всегда сажусь. Максимум могу постоять 5 минут. Инӕлар Плиты Иссӕйы номыл уынджы сӕйраг универсалон дукани. Ам машинӕты бӕрц абарӕн ис мӕлдзгуыты губаккимӕ. Фӕлӕ уыцы ранӕй иу гыццыл фалдӕр куы бацӕуай, зӕгъӕм, куыстуат ОЗТ-йы рдӕм, уӕд ам хъуыддаг фендӕрхуызон вӕййы. Пришлось ехать на такси сейчас вечером. Было 6 часов вечера. Не дождалась 23А, это точно. Они вообще едут очень плохо. И очень переполненные всегда бывают. Чызджытӕ транспортмӕ 20 минуты фенхъӕлмӕ кастысты, уый фӕстӕ ма дӕс минуты та не сфӕлдыстадон къордимӕ. Фӕндыд сӕ таксимӕ бадзурын, фӕлӕ уӕдмӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы маршрутон такси дыууын ӕртӕ А ӕрхӕццӕ ис. Редко ходите. Почему так? Я оставлю без комментариев, ну пожалуйста. Ну, Почему? Ну я же не знаю. Это к бригадиру вопрос. А как часто вы ходите? Ну, 5 минут интервал у нас. После интервала Баурӕдтам шофыры, фӕлӕ нын рӕстмӕ дзуапп раттын йӕ бон нӕ бацис. Уый фӕстӕ йӕ машинӕ ӕркусын кодта. Транспортон куыстуӕтты хицӕутты та бынтондӕр хъуыддаг бамбарын кӕнын нӕ бафӕндыд. Фӕлӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй маршрутон такситы куыст нӕ республикӕйы зынгӕ фӕхуыздӕр. Бӕрнад басгӕрстытӕ арӕх саразы, фӕлӕ уӕддӕр ма бирӕ цӕуылдӕрты хъӕуы бакусын. Нарушением регулярности движения – это одно из грубейших нарушений. Транспортон уагхӕлдтӕ вӕййынц арӕх, уыимӕ шофыр афӕдзы дӕргъы дыууӕ хатты уаг куы фехала, уӕд ыл тӕрхондонмӕ бахъаст кӕнӕм. Нӕ куыст куыд ӕххӕст кӕнӕм, уымӕн ӕвдисӕн ӕвдай ӕвдӕм маршрут. Аххосджын сты бригадир ӕмӕ бӕлццӕттӕ. Ахӕм у шофырты хъуыды. Уӕдӕ бӕлццӕтты хъуыды та у ахӕм. Шофыртӕ сӕ куыстмӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ тохы бацыдысты. Раст ӕмӕ аххосджын чи сты, уый, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг дӕр нӕ рабӕрӕг кӕндзӕн. Фӕлӕ уал ныр нӕ бӕлццӕтты амондӕн ис такситӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Хетӕгкаты Константин, Ирыстон хабӕртты.